Tag kis sawv ntxov no noj mov na, tsis muaj tsis noj. Zaub nyoos tais no, tais no yog zaub hau tsuag, tais no yog zaub kib, tais no yog nqaij kib, tais no yog nqaij xyaw kua txob. Tuaj peb noj, cov phooj ywg ob peb tug. No lauj. Muab lub ntim no hais rau tus me nyuam nqa mus noj tom pem koj ni, ua tus neb noj mov. No, tau peb noj tshais tsis muaj tsis noj, noj zaub tsib mov tsuag xwb cov phooj ywg. Lam nrog peb koom mog. Lub caij ntuj no no twb muaj 11 teev no mam sawv los tshais no, sawv tsis tau ntxov lawm. Nqes. No, nrog peb koom, hais no xwb neb tsis noj mov los? Tsis tus neb tsis noj mov los? Noj mov mas. Neb mob taub ces pw yoo taub. Noj mov. Peb lam thaij li no xwb lauj.